Утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗ чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне Андриян Григорьевич Николаева асӑнмалли кун. Паллӑ космонавт 14 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ пулин те кашни ҫулах Шуршӑл салине ӑна сумлакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр пиртен уйрӑлнӑ куна ҫанталӑк та ҫумӑр ҫутарса паллӑ турӗ. Совет Союзӗн икӗ хут Геройӗ Андриян Николаев хӑйӗн юлашки кунне Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ирттернӗ. Ҫав кун паллӑ космонавт Шупашкарта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ял спорт вӑййисенче тӗп судья пулнӑ. Те хумханнипе, те ытла хавхаланнипе ӑмӑрту пынӑ вӑхӑтрах унӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Паянхи кун вӑл пирӗн пурнӑҫра сывӑ ҫын, пирӗн вӑл чӗрере пурӑнать. Мӗншӗн тесессӗн ҫын вилет пулсассӑн, эпир ӑна манса каятпӑр пулсассӑн, ҫын, пӗле калас пулать ҫухалать. Андриян Григорьевич хӑйӗн ырӑ ӗҫӗсене тунӑ майӗн пирӗн республикӑна аталантарма пулӑшнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра Совет Союз космонавтсем питӗ вӑйлӑ шайра пулнӑ. Тӗнче шайӗнче пулнӑ. И вӗсен ҫырӑвӗсем яланах панӑ результат. Экономикӑна алӑнтарма, заводсам тумашкӑн, тӗрлӗ тӗслӗ техника илсе килмешкӗн, ҫул-йӗр тумашкӑн. Шуршӑл музейне ҫулсеренех ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе тӑраҫҫӗ. Кӑҫал кунта «Хӗвел» ятлӑ фонтан уҫӑлчӗ. Унсӑр пуҫне халӗ музейӗн куҫса ҫӳрекен пӗчӗк кӑтарту уйрӑмӗ те пур. Ун валли ҫӗнӗ телескоп туяннӑ. Халӗ музейрен аякра пурӑнакан ҫынсене те тӗнче уҫлӑхӗпе паллашма пулӑшать вӑл. Космоспа хавхаланасси кунти халӑхӑн чунӗнче ачаранах аталанать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Елена Николаева чемпионкӑн та. Пӗчӗкренех пирӗншӗн Андриян Григорьевич вӑл кумир пулса эпир унӑн маттурлӑхӗпе ҫитӗннӗ эпир. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑхӑтра урӑхларахчӗ. Ачасем кам пулас килет тесессӗн космонавт пулас килет теттӗмӗрччӗ. Ну, спортсмен пуласси маншӑн вӑл тоже ӗнтӗ вӑл унӑн примерӗпе. Космоса вӗт-ха пурте вӗҫсе каяймаҫҫӗ. Ҫутӑ ҫӑл ятлӑ фольклор ансамблӗ вара хӑнасене Андриян Николаевӑн чи юратнӑ юррине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.